stensilum fyrir bólaflik á ráðstofninni. Það var að nota fablat í Vestmannheim til þess að skera út ýmis konar myndir og texta sem öllum að lifa vel. Öllum á ráðstofninni að sem vilja setja á sinna eigin bóla og rýmis á sinna eigin bóli. Við erum komin að setja til dæmis Creative Commons by Attribution. Við erum komin að setja non-commercial, share, deilum, en er non-commercial í Evrópu, share alike, og remix, non-derivatives, Creative Commons logo, maybe, alveg sama. Svo við gert fullt öðru skemmtilegu dóti sem að við vonum allir fíli í ræmi. Stundur hefnum það ekki eins vel, við getum fixað það. En að við gerum er, skerum þetta út í laser, hittum síðan út bara stafi sem að fáum þá holur. Svo spreyjum við á þetta eða málum þannig að það þrykkist á bólinn það sem við erum að reyna að segja með textan. Right. Það verður fjör.